Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara YouTube dimanapun Anda berada, kembali lagi di channel Gang Siri, dimana channel ini akan selalu memberikan kesehatan alami di setiap harinya ya. Pada video kali ini saya akan memberitahukan cara menghilangkan atau cara menyembuhkan atau obat batuk alami menggunakan bahan ini. Namun sebelum lanjut pada videonya, alangkah baiknya dukung terus channel kami dengan cara klik tombol subscribe di bawah video ini dan nyalakan notifikasi loncengnya agar kalian tahu ada video terbaru dari kami. Bahan yang perlu kalian cari adalah jahe seperti ini ya. Nah, kalian bisa menemukan jahe di mana saja. Nah, usahakan untuk mengobati batuk ini kalian menggunakan jahe yang tentunya masih hidup seperti ini ya, bukan jahe yang sudah kering ataupun jahe bubuk. Nah, kalian cukup membakar daripada jahe ini. Nah, kalian bakar-bakar sampai warna kulit luarnya ini berubah, lalu kalian bisa mengupasnya dan menyeduhnya menggunakan air panas. Tunggu sampai hangat saja. Kenapa saya anjurkan untuk membakarnya terlebih dahulu? Karena jika tidak kalian bakar tentunya rasanya akan terlalu pedas. Kalian tidak akan kuat juga ya. Jadi kalian membakarnya terlebih dahulu. Setelah kalian bakar, kalian seduh. Kalian bisa menambahkan jahe atau kalian bisa menambahkan madu atau gula. Jika kalian suka manis atau tidak suka rasanya, kalian bisa menambahkan dua bahan tersebut. Minumlah ramuan ini setelah Anda makan. Dan ingat, lakukan cara ini 2 kali dalam 1 hari. Di pagi hari setelah Anda makan dan di malam hari setelah sholat isya ataupun sebelum Anda tidur. Alangkah baiknya jika kalian mau menggunakan di malam hari, kalian gunakan saja setelah Anda tidak akan mau mengkonsumsi makanan atau minuman. Itu sebelum Anda tidur saja. Insya Allah jika kalian rutin dalam 2 hari atau dalam 1 hari, batuk yang Anda alami akan sembuh total, sembuh seketika, sembuh dengan cepat secara alami. Oke, terima kasih bosku, semoga kalian mengerti dan video ini bermanfaat bagi kalian semua. Jangan lupa kalian like terlebih dahulu dan bagikanlah video ini melalui sosial media yang Anda miliki, dan berilah komentar apa video yang akan saya buat selanjutnya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.